Bugün ben sizinle biz göğüsçüleri asıl hatırladığınız ve en çok bize geldiğiniz konuyla ilgili konuşmak istiyorum sizlerle. Bu konu öksürük. Genellikle diğer şikayetlerinizle birçok branşa gidebiliyorsunuz ama geçmeyen öksürük bize gelişinizin en önemli birinci maddesi. Öksürük aslında bir savunma mekanizmasıdır. Yani vücudumuz işine gelmeyen, sevmediği, istemediği bir şey olduğunda öksürükle yanıt verir. Bir koruma mekanizmasıdır. Koruma deyince aklımıza tabii ilk gelen sigara. Sigara bir öksürük sebebidir. Solunum sistemimiz, hava yollarımız sigara dumanına maruz kaldığında öksürürüz. İkinci sebep genellikle alerjidir. Alerjide de solunum yollarımız bir mikrop gibi karşılıyor alerjen yabancı proteini ve ona karşı bir savaş açıyor. Özellikle Covid'den sonra inatçı öksürükler, uzun süren öksürükler oluştu. Uzun sürdüğünde bizim için çok önemli. Çünkü mutlaka altta yatan hava yolu hassasiyetinden farklı bir durum oluyor. Bir diğer sebep reflü. Midedeki acı suyun yemek borusuna gelmesi. Beynimiz zannediyor ki nefesimize bir şey kaçtı ve hava yollarını daraltıyor ve öksürüyor. Bunu atmak için. Bir diğer sebep tabii ki sigara içtikten sonra kronik obstrüktif akciğer hastalığı oluyor. Bol balgamlı, nefes darlıklı, öksürüklü bir durum. KOAH bir enflamasyondur. Sigara düşmanına karşı vücudun verdiği bir enflamatuar yanıttır. Dolayısıyla KOAH'ta da balgamı, öksürüğü, nefes darlığını düzeltmek için uygun tedaviyi vermek gerekir. Tabii ki her savaşta olduğu gibi ilk önce sigarayı bırakmak gerekir. Ben size bu konuyla ilgili elimden geldiğince özet bir bilgi verdim. Ama sizin merak ettiğiniz konular olursa lütfen anlamadığınız yorumlara yazın. Ben size bir sonraki videoda yeniden yanıt vermeye çalışabilirim.